Somo. Hezo bapa mama Fani? Mame ba nose, ba Bornohi. Bornohi? Hamega mofanö ia sa'ae? Mege sa'ae. Oho. Zi fulu. Pagi-pagi ya, Mege? Iya. Ini mana yang mau ngabur ia? Lö? Lö. Eso, ah, ya, bisa, oi. Hana. Ugi so mege ba nomo yo si yo ko nana mege. Hana wa mano wa khönia dania. Ai, lö mi'ila miŵa'ö dania. Lö mi'ila miŵa'ö. Börö penting da'a mege penting si ai. Hezo mane me ba Bornohi? Ya, iya, mana si tou. Oho, au ka bözi mangawuli dania? Bözi fulu. Bözi fulu ba zi bongi. Bözi fulu? Eso, ah. Ai, molu ba na khönia. Ai, molu? Ai, lö sa'ae, lö sa'ae. Börö bali na si mane, he. Oh, lö mangawuli na si mane. Lau. Sewata, eh? Lau. Hezo ba paman? Ya, isa ba paman. Oh, hadia halöŵönia? Aduh. Hezo ya? Emane. Hezo ya, heuwa. Hadia halöŵömö ba Gamara? Iya, iya, reto ba. Ba nasi dena alua. Ah, osiga khöu ha ina khöu. Ele luasa ya'u ga. Izo nasi ba dakhö. Ada ami so ya. Ada ami so ya. Anu mana usa ita ba daga. Hana mege? Pagölö manö ita. Hana. So niŵa'ögu na mege. Ada ba dua na. Kunci mo ba bisnis kita aku sama alu ya ne jalan bisnis da. Ai. Batal khöda, lö möi khöda. Bisa da'ö, na. Lö ulana terus dödömö idana iwan. Ya, sia ya, ya, toa. Ya, hafu sai na ya, ni ada ya, ni bu ya. Ya, bisnis da, tenga ya, ni. Tenga halö sabua si ai, alio ya, iya ba. Kefe ya, iya. Kefe. Abe dödögu. Ah, so akabale, tenga ufoto video. Situnya masih dosa mena, terus wena bisnis kefe dari mana hadia dan bagi bisnis tahu tu. Indo fagai ya, hawa makasukuan. Indo na so nono damaelo mistor de wa, na tagai ni sana bisa le. Tenga masih fagai ya dewa. Oh iyo, na le. Hobigu bu samesane fagai are so ai ba ula hana ya, börö wa rö dona ba bisnis ya ni, bu jile dua. Tapi hezo lu, uwo zi mamane abaga. Ege mögu khö gada ama Fakolis ya ba zinga lala do. Ba ada gitu ya aku iba. Oh, busi-busi dödögu ya, ame gabongi da anö ho mabe'e ba miza khö ama Sateso. Izu pon wa nama Sateso ha'uo. Niha tölu dalam si rai. Oho, na. Ya, iya, ho. Masugi ya sakali. Disuruh ndra'odo bos lo. La dia ba nom. Zafuria sa ere fakara khögu bos lo gabongi. Iwa khögu wang ma. Halö gefe si 3 juta ho. 3 juta gumönia. Selo aita manö guna khönia gefe lea digi ono gina ia hahe. Ama Sateso mege no. Ladi ono wöna'i. Lau le. Dua izo manö numalö gefena na ba maminu misa ba na famai arörö misa lö aboto dödögu. Ya iya hölö. Ndo usugi ia. Ya me urugi ba khöra wo ile lu sara-sara sai khö fanögu. Urugi ba khöra siraya. Börö da'ö iŵa'ö khögu mege andre, me utelefo ia, fatua lö utelefo ia me so do ba nomo utelefo ia, lö umane khönia, "Hewisa dania na hadia famu'a." Ya, iya. Lö zi manö wö ia, umane khönia, "Hewisa na hadia famu'a dania ba ga'ö gömömö andrö khö bos." Mane khögu wanguma'ö sa, lö salainia wöle so hora dania tatanga to. Ya me urugi nomo. So usania ba da'ö khöra börö omonia si yaŵa ya usofu lamane khögu ba da'a so ba gapera so alamania si yaŵa. Lö fadödö ba mbanua bakha. Aha. Urugi ba khöra imege no so sa da'ö yomo urugi siai. Uhalö hora. Obi me uhalö hora imege no ba. Labali'ö do sanagö ira niha yomo i. Lagohi ndra'odo da'ö ceritania. Ya, ya. Lagu deni mai fusa ndra'odo he. Dia manö sanagu sa iwa, labali'ö sanagu. Ya, iya lo. Alai lö nifaigi dede mögi mege gö. Ba börö me iŵa'ö khögu ba nyagu hodrania da'ö ndra'odo göi. Sala gi taurugi ösa gi ba da'ö göi. Ai, wa boto ba dödögu we. Odo doro manö wö ia dröi. Lau le. Ya hö mangawuli ndra'odo. Sambua hö tobali salagu zui lö nifahedegu khö bosa andrö hewisa sala-sala me usugi ia andre börö me no lagohi ndra'odo ba labözi ndra'odo lö. Ya, iya. Ba hulö me ladi kefe hö andrö hulö lö simido-mido khö ga'ada ama Fakolis yaŵa. Ya, iya hö. Mo ia khögu ba nomo. Udah na dö nomor mörö tokia ndra'o ai. Hanya ada anak itu hari. Ama Fakoli mege no. Oh, ama Fakoli. Yo khögu hewisa gömömö andre zu. Ada ho halö khönia gefe da'ö. Ututunö khönia mege no zala-zala mege no lö. Ada iŵa'ö khögu imane lö hadia famu'a ya ba farakaro wöi. Tao'ö zura ba na lö zui ba dadao nigurunga wöi. Ah, anu ya, ni khömi si yaŵa sa i. Da wöi sabu dödögu. Andrö uŵa'ö ya hau man hada ube'e. Marasi sa ube'e gefe. Koma ibusi-busi dödögu sa. Ba ye ndraono si yaŵa göi ba nomo. Wa agamu i khögu ndraono si yaŵa so amagu le. Lö u'ila wöi ga. Lagu-lagu ndraono andre. Wöi sa khö ndraono wöi. Ai, lö sa heradu nifoti ndraono. Mane-mane hö. So si samösa ba si mane ha, ba mane si samösa ba si mane ha. Wa böbö lagu. Mane wö khögu ndraono. Itu melanjut khömö zia. Na khögu zia sa ba yani si sa ba Bandung. Sekolah yani ia da'ö, bagian teknik ia da'ö. Iya, ya. Na bisa rezekinya, bos, ya. Mudah-mudahan sa börö wisuda ya, bos, ya, ya, i. Wisuda, ya, ya. Wisuda, iya. Anak tola wisuda ba corona. Ai, lö u'ila iŵa'ö khögu i wisuda raga wö ifa. Alaina wada'ö si sa ia hö. Lö lana imaikhö do i bale, wangumania khögu i wisuda ra'aga. Lö na imaikhö do börö lö ila bale. Oroma dania ya. So akawi ga aroro ita wia. Dania tafatunö su dania, na so ginötö fefu da'a. Oh, tutunö khö mege no ada wa ulö busiai dödögu zi mane. Indo wöi fagai. Alaba ga'a, na si mane hö. Asu-asu ndra'odo börö. To na so ira si toya hana ina lö. La ira makasugu gania te isa. Ba kebetulan gi ndra'odo lö hadia halöŵögu sore-sorea. Ai sinafo manö ita. Ya iya wa. Ya iya. Ya ugu sawal. Börö itörö gi tödögu gi wahalö ba nasi ada gi ah. Tola fake ya ne wa. Ezo ya ze hane ndra'ugö ba gaolona fehu. Ah, gaolo zi tagia dosa. Lö nifedo fehu. Ala wale. Börö ba dangagu fehu ya fatö, asa kali usöbi ia ya fatö. Ala wale. Ya. Tekau bohe. Lau lima sa. Tosa eta fatö tulö ia. Ada alam fudu ta. Dawa. Tahu biasa tahu, Pak. Tahu. Dodou wa. Ada tuh dodou ka. Ya. Ya, ya wahe. Anu, ai, ada mi kia. Sagu ai, kalau di dunia. Gurafu, ini ada gurafu ada. Gini. Dogi alisi. Tenga möi la'ira yawa, tenga. Dawa. Sebenarnya ba maka saya ka ae, tola-tola möi yawa, tenga la'ira nai dania. Hiu manö möi ba daya möi. Kaiwa za tau do. Kaiwa. Lumayan sekali asa ika. Tinggal main itu sekali asa. Lalu mana tadi ya? Lalu ya. Pernah no aranu batu. No aranu batu. Pakai siapa? Ale ma gadi sa, gadi mata gadi yawa. Gadi mata gadi yawa, iya. Apa nih? Mana? Ada nama tadi? Dua bulu. Ada masih kan? Kalau kita di Gadi mata gadi yawa. Ah, ada. Kalau kita di Oke. Na fa'u zi ma'ökhö. Na börö mata gai, ada migel tagia mata gai ni'öli. Balo-balo ige. Tabalu-balu. Lau gao, lau gao. Ah, osiga ha'i dage dope. Wah, hana wai walö idogoga. Lö, idogoga, wah, hana. Ae, kemana i mege? Kata ke sebua, saya kuai. Kata ke sebua. Ya, baru mata gaya sini dia. Wah, bagus, bagus, bagus. Ah. Padahal itu dogo na. Na lö hadisa dania aefa woi ga wa mangawuli do woi. Hah? Mangawuli do na hadia aefa. Mangawuli? Eh? Kalau mangawuli si mane pan. Apa farasiki, apa ta farasiki ta dunia? Eh, si to tanya ma be, be. Ah, ala ni apa tanya? Be, be. Ada khöu ba. Ano dia no mama, ano dia. Are na hiu khöu ka. Are hiu khöu. Dai-dai lagi na mama. Ada si fatu ina sebenarnya. Ada haraka. Ada haraka bagaimana? Au bagaimana khöu? Ada sabi uwai hadia i. Songo. Pilih mo ita kai. Mangawuli do woi. Iroro ita. Iroro zeki ya sih. Mai mau tafuli ita woi. Ita lö. Alena hole libi situ nasi aku mika. Mai mau tafuli ita woi. Apa si fatu zalua i? Ini mo ita roro ita ibe. Ah.